Ahí, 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 ese es el sitio, ese es el sitio. Llega, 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 llega. Está arriba, está arriba, está arriba, está arriba, está arriba. Está arriba. Está arriba, está arriba, está arriba. Está arriba, está arriba, está arriba. Está arriba. Está arriba. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahora sí, ahora sí. Que hai que esquivar o burato xa o dixen a todos, coño. Sí, señor. Un buratito. Cuidado aí, xente. En dereita xa. Dalle con confianza que xa estou grabando. Tes que caer. Deixo caer, deixo caer. Enganchaches nunha silva. Eso que de día. Eso pasa moitas veces. Pero máis de noite. Máis de noite. Ali pois me fluido. Carallo. Aí non dije que É un furado. bache malo. Ai. Aí un bache malo. Buf. Aí vai. Non sei se te vai ayudar, eh. É para. Cae no furado. Tira pa furado. Claro. Ali hai que ter cuidado, eh. Ai, bueno, iso é outra cousa. Iso é outra cousa. Claro. No, xa. É que mando ao furado tampouco lle torce a dirección para trazar para outro lado, vai. Sí, bueno. No, aparte botarse fora da rodeira ali, non é fácil. Botar pódeste botar, hai que poñerlle moitos huevos. Este sube. Bueno, ahora. Va en tercera. Moi largo. Non sei si... No, non pode, non pode, non pode. Vai apañar de liar. Se lle cae do cu do lado dereito, xa as pinchas. Ai, Dios. Hai que avisar. Non quería correr polo medio da silva saltando. A ver cuando lado dereito vou apartar. A ver, non queremos. Marcha a primeira. Unha friol. Ahora vai, ahora vai. Morre que aí é costa. É salta, pero o furao pasa, eh. Pero fíxolle o sitio, eh. Ten cara, non é. Xa, hai que non arriesgar tampouco máis. Ao contrario, está pagando. Tiene sitio para atrás, el que quieras. Está jodido allí, eh. Hacía falta 50 caballos más. O 100. Faltábanlle dous cilindros máis. Dous cilindros no, que son peso. 100 cabalos, pero con mismo motor. Está con dous cilindros e os mismos cabalos chegabas. Dous cilindros máis gana no paro. Sí, gana no paro, o sea, evidentemente. Ta costo, ta costo. Vouche contar. Os outros, claro. Non se van tardar moito. Ou chegou como o Wrangler. Ai, ai, ai. Sí, bueno, dúas, pero que. Ai. Ai. Oh, suerte. Non é a primeira vez que baixa, o rapaz. Non é a primeira. Oicho, que se bota alí un vitara parece que non se cre. No, baixa como un avión. Bueno, ten 280 unha casa de preto, vai encima. Sí, grave. Que jodeu unhas rodas? Dúas rodas. Quen? Aí un chaval. Vaya putada. Va, con Dios, que mala suerte. Son 37. No, son 33. Gracias. Non hai nada que ver, subide os coches, coño. Ui, súbese mellor así. Home. A onde vai? É pa diante, Carlos. Non é pa atrás. Eu cheguei ali. No, que a primeira larga, pô. Aí vai. No. Ui, me cago en Dios. Só deixar. Vai ali. Son os frenos así que quedaron. Non quedaron, queda, vai. Ai, oi, oi. No, deixo, non ten, non ten. Non terá, pero bueno. No. Si vai así despaciño non ten duda. Vai ir a rodera, ven a rodera. Cala a boca. Cala a boca si que. Señor Gas. Xa está, xa está. Que cambie e listo. Non é o mismo día daquel. Xa Non está. é o mismo que o día do BMW, eh. Vai, non arranca. Non fixa a do maricón. Cuidado que vai volver atrás. Se non tes outra marcha non lle des. Hai que deixar o copiloto. Héctor! Héctor, o calzoncillo. Cambio hoy. Vaiche! No, é mellor baixar, pero polo peso. En que lle estás dando? É mellor baixar. En que lle estás dando? Xa está, corta. Nada, nada, nada. Vai o bloqueo. Cuidado, cuidado. Carlos! Carlos! Non sobes. Non, non lo jodas, non. Trae que xa dos coños. Héctor. No, por aí non. Vai pa furado, Sí. vai pa furado. Ai, o furado alí acho cabrón. Que lle dan sexta? Corta. Sal de aquí xa tal, xa está curta. Xa está curta, lle dá, me cago. Pois non ten máis marchas antes que probar na larga. No, a primeira larga non lle colle o bloqueo. Pero claro, aquí os bloqueos. Que me asustas el personal. Deixo enfriar. Non va a ser o día do IJ, Carlos. Espera, espera, que me leva nada sacarlle, poder. Librar, non tal. Ben, Brais. Está arriba, está arriba. Está arriba, está arriba, está arriba. Está arriba. Está arriba. Vai arriba, me cago en Dios. Xa que che acaban de liar. Que é o mellor que 1000 euros. Me cago en Dios, ai, sí, o que se non paga. Potencia, amigo. Cuidado. A potencia. A potencia. Cuidado que ven Dani. Sí, pero non. Peligro, peligro. No, por aí no. Fixo ben. Xa estaba ben atravesado. Por un punto. Para! Aí non, Carlos. Onde vas? No. No. No, no. Por sobrar a ver que hai lá para atrás. Dalle, dalle. Ai. Enganche, se non, pois aquí arriba. Xa. Non quero que enganche. Pero No, vai ir para atrás, creo. Ben, ó ben. Ali Non deixo. engancha, non xa sei que non quere enganchalo. No, tamén lle fai. Sí, Perfecto. Se, se coloca dereito. Xa está, xa está, xa está no sitio. Iba a rodar. Vas a rodar. Sí, pois, claro. Aquí Sí. Baixaba máis rápido. Eu creo que Aquí tes cuidado os precios. No, está claro. Perdón. Xa está furado. Vai na furada, fuxe. Ah, que para cavando. Pero hai moita inercia aí cambiándolle. Sí, Hai que salir de abaixo. No. Se van outro paso. Non é por ese coche. O que? Vai, vai. Xa furou. Pero Brai levaba pouco. Agora xa vas ao furao. Aquí así, así. A velocidade era moi parecida. Pero iso que volva á primeira lá. Sí, volvo outra vez á primeira. Date un pouco de aire adiante. Ai, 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 bien, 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 bien. Sáltalle, sáltalle. Sí. Sí. Fala de atrás se prende na Vai, eh. Está arriba, está arriba, está arriba, está arriba, está arriba. Está arriba. Sí. morre, non morre. Chega, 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 chega. Ah, no, descolocouse. Descolocouse, pero chegaba, por velocidade, pero descolocouse. Cuidado, eh. Cuidado, eh. Faltaron 50 cabalitos. No, iba ben, pero se descolocouse, eu penso que sube ca velocidade que leva, eh. Aí hai unha pedriña. Ui, descolocouse moito. Sí. De alí para arriba. No, aí xa non, que son 300 kilos máis. Problema ninguno. máis de aire. Aí dame descargar maletero. Hai que descargar o maletero. Dalle un pouquiño máis de aire e descarga o maletero. Ahí viene. Bueno, oiche, se sigues ca de así... Ali nada abaixo. Vamos descargar o maletero. Vamos facer un que ven grabado. Ben, grabao, queda grabao. No, ven, ven. No. Sí, sí. Pero non se para. Cuidado. Lle sacas un pouco, no? Fáltache pouquiño, pero morres algo, eh. Arriba está fodido. E arriba está fodido. É que se lle sacas aire tamén igual che morre máis motor. Sí, non. Proba, no. Ah, no, en dereita logo, en dereita, aí, aí. Vale, aí está. Sí. Arriba non se ten o coche. Era cuarta media. Non, pasei como jalón, mira. No, pero con outra marcha non podo. Claro, home, claro. Si non xa metía. Vaya, está por Eu creo que non. Velocidade aquí, pero despois xa vai perdendo polo camiño. E agora moveron o terreno, os que subiron, eh. Sí. Ahora está peor. Ben arriba, eh. Sí, e pasou o burato. Roda, pero no, eh. Pasaste alí pasando alí onde era Sí, pasando tres. No. Diego, vente aquí. Vas jalón, eh. Eh. Vente un pouco máis o cu aquí. Izquierda. Se tuvera un M57, quizás estuvera de principio. No, é que non. Está ben, está moi ben. Soltar ali. Despois de botar. Bloqueo, te acordas? Vai sin bloqueo de adiante. Yo só nada por diante. No, non te bloqueaba, non. Sube igual, oh. Está ben. Sacaríallos a alguén de carallada. Xa o jodemos, ten cuidado aí. No, non tira adiante. Non tira nada adiante, ningunha nin outra. Pero eu creo que subía traseira, eh. Ahora non está tirando ningunha. Ahora sí. Ahora sí. A ver, dalle. Dalle. Sí. Ahora sí, ahora. Proba a ver. Vamos tirar a bota do. Ah. Quero enganchar. É que desde aí para arriba. Faltáballe un compresor aí. É que non estaba ben. Había que intentalo, non o intentou. Andoi, meto co palo, onde vas? Cuidado, Fede, para! Ven pa aquí! Limpo o espello. Sei, pero que non dicindo, me tocou un pouco máis palo. Un pouco máis palo. Fondoi, Fondoi. Os que subiron esquivaron o burato. Ti ora o colliches de cheo, perdes moito. Os que subiron esquivaron o burato pola dereita, por pouquiño, pero libraron. Sí, do burato. Sí, alí xa non chegabas. Tal e como ibas non chegabas alí. Casi nos troño. Aí, ahora, ah, pero ahora por aí. Mellor, ah. Pois teño moita esperanza de Xa ibas en Cas 40 subía. Cas 40 subía. Posiblemente. Los 42 dan tiro, eh. Carallo. Menos, sí. Non sei en que Duele moito o embrague, eh. Menos mal. Hombre, Subiu moi largo. Vamos, alí baixaría. Bueno, cando pase por arriba baixámonos. Bora afondar. Vamos, va, que vamos. Como lle dei. É que é complicada a cousa. Pois colles moita velocidade aquí, pero claro, despois empezas a perder a forza. E ahora quitou moito aire tamén. Claro, que eso tira, tira moito o embrague. Sacoulle moito, moito. Ahora eres leva moito. Sonido de la derrota. Que cabrón. Ui, vai despacio, me cago en. No, non sabe. Ah, con esa presión casi soltas o acelerador xa frena solo. Aí, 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 ese es el sitio, ese es el sitio. Llega, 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 llega. Vistes esquivando os buratos. Esquivando el burato es el sitio. Pero es esquivando el burato. ¿Ves? Había que esquivar el agujero. Si lo esquivas, sube también. Llevaba buena inercia, ¿eh? Sí, pero cogió el agujero por el medio. Tiene que esquivarlo. Con las ruedas delante tiene que esquivarlo. No, penso que iba ben. Eu penso que subía, eh. Uf. Cateter atómico, atómico, eh. Sorprende, eh. Demasiado de lado, demasiado de lado. Uf, desde que pasó. Cheira embrague desde que pasou por aquí. Porque claro, ahora ten que parar, eh? Porque o embrague vai a merda. Desta vez non lle levantou aquí un pé, cara. No, claro. Sí, pero descolocouse moito arriba. Tamén é verdad que arriba cada vez estará peor, iso é así. Mira a dereita. Por outro lado, Milo. Vale, por la derecha. Que lo deje descansar, que el embrague ahora ya olió, eh. Sufre. Sí. No, ahí no llevas velocidad. Sí, mucho además, eh. Ahora ya que lo deje. Por lo menos que lo deje descansar. Lo que le estoy diciendo yo desde aquí, tiene que ir a la derecha, claro. E que as 42 tamén lle tiran o V8, eh. Me cago en Dios, que un V8. Chico, e cando cheguen alí aquel repico... Cuidao. Hai que esquivar ese burato, como non o esquives non subes. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahora sí, ahora sí. Que hai que esquivar o burato, xa o dixen a todos, coño. Sí.